1, 2, 3, 4, rock we way, tutto quanto insieme a me, che casino che mi fai, e bimba, e bambba, e bumbba, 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 rock and roll, very well, a dove vai tu sei il sombrello, cacciaballo nel cervello, ma chi è sta mozzarella, e margherita buschero, oh marito, e bumbba, rock and roll, ma fa mocca, ca ho pesce nella bocca, tu sei scema, tu sei pazzo, ma chi vuol rompere tazzo, e pinumena chissà, chissà, mi faccio un tribo, eeeh! Fa papara-pa-da-pa-da-pa-da-pa-da-pa-pa-da-pa-pa-da-pa-da-pa-da-pa-da-pa-pa-da-pa-da-pa-pa-pa-da-pa-da-pa-pa-pa-pa! A dove va, vai a dove va, ok chissà! Gigione, allora, parliamo delle prossime date, quando suonerai? Ma noi suoniamo sempre un po', il mio genere è molto gettonato, un po' in tutte le date, perché bisogna abbracciare una famiglia completa, cioè il mio genere piace ai bambini, ai giovani, alle mamme, alle nonne, ai bicchierelli che vengono con il bastoncino, quando è lì oggi giorno arriva un pranzo completo, cioè la mia musica parte dall'antipasto, primo piatto, secondo piatto, c'è un po' di tutto, senti un po' tutti i generi musicali, non esiste un genere che io non canto. Senti Gigi, una domanda seria, l'unione civile? A me queste cose non mi hanno mai piaciuto, sono un po' contro. 1, 2, 3, 4, Rockwebill, tutti quanti si mangiano Gigi, che casino che mi fa! Ehi ho, Gigione Rock for you! Ehi!